a re mise go rogana la mo dipina a re mise go rogana mo go sena mosola a re mise go rogana re thwale go repa a repe a go repiwe a go retswe nna ke batla gore le repe a nka utlwa le repa la le sa rogane hela a le ka repa gongwe nka togela kgaine o ba repe a sa tlo repa togela a sa tlo repa togela a repe you the shit, excuse my French. Oh, you the shit, excuse my French. Don't believe the lies, baby, shoot it go. Don't believe none of the lies, baby, shoot it go. You the shit, excuse my French. Batho bangwe ba lapisa motho a tsogela o batla go go lefisa o tsogela motho o batla go kopisa. Never let it get to your head, tsala ya. Take a deep breath and keep a level head, tsala ya. Sometimes batho ba na le dikgwetlho, tsala ya. Unfortunately a bona badi, tsala ya. O kopana le na ba go itlhophela, tsala ya. Gore matlhoko a go o tlanetse mo wena, tsala ya. Tlhaloganya botshelo bo kgona go nna thata pelo imela go le thata o sa itse o ka isa ka mathata and make the weak choice cause you imetswe ke mathata e re o bona batho ba qala go batla pata o kgona go nna thata ya lentswe and sometimes o kgona go kreka le lentswe batho ba go botsa if o le sharp o bo tlhopa go bua ka leleme le le sharp a kwa siama mara botsolo bo kgona go nna thata fa e le wena o tlhasetsweng ka ditlhapa walk away tsala ya pray to God gore a mo heal tsala ya think on about today go batho botle tara having a bad day before choosing to handle it the wrong way pray to God to show you the best way forward cause ra tlhaloganya botsolo bo kgona go nna thata tsolo bo kgona go nna thata.